Chivers yn mynd i basio. Mae'n ergydio. Gôl y Chivers! O, gôl rhyfeddol arall i gasgliad rhyfeddol Gôl y Chivers. Daniel Green yn troi fel at Megan Saunders, chydig o le gan Saunders, yn meddwl am ergydio ac am ergyd gan Saunders. Caerdydd ar y blaen wedi 3 munud yn unig am ergyd gan Saunders. Y frwydr yn cael y cae, bas yn rhy hir yn y pen draw. Border allan yn fyr. Nawr te, Ridge, mae di sgorio! Emily Ridge, capten y Seintiau Newydd. Maen nhw 4-1 ar ei holi, ond dyna gôl ore'r gêm ma. Ridge ar y cynnig cynta o ryw 20 llath rhyfeddol. Pontypridd yn ymosod eto, dyma Davies. Davies, nithyn hi nôl. Olivia, Barnett ar cynnig o di allan y cwrt. Am gôl gan Barnett i ail o'r pnawn. Mae di gosod honna i'r gornel ucha. Gwych. Fel yn cael ei chlirio dim ond at Ffion Price. Price yn mynd amdani! Ac yn sgorio gôl wych. Wel, doedd y golwr ddim oddi ar ei llinell, a mae Price rwsys wedi taro cefn y rhwyd.